Oza mwetilaza ana ukisidwa. Muna mwizikira. Zimela dabita kumakuzi. Ndipo nyamata kunayi ndiso anachita kukisidwa. Kuchani? Ife tikagwira Bible chimwe simapa kazazi bwana yeye. Kunayi? Ndikukuuza mbale wangu. Sikuna kwenda kuteni? Ai kunayi ni Yerusalemu kumeneko. Zile zimenezo mafuta kuzabula kuti Yesu anakumana ni nyamata nacho kunayi. Atamwalira. Anthu kumapita kumanda. Ndiye Yesu anamuza kuti taimani. Anthu achaima. Ali ndifuna nyamata amene yauke. Ndipo anaukadi. Ndiye munazo wabanyi za Yesu. Za Yesu timatengera mpepo. Kwa ino. Utali msemana amize kwatu. Jima panga zenizeni. Ine sima pempera mwa chinyangu. Ine ndo pempera weniwe. Pakuli kusanga. Kia nditukutia hii Anthu wa Miami. Anthu mukudalikira? Anthu wa Miami. Mukudalikira? Musanifusa mafunga ngati simuzo hapo. Ziro munabwera kwatu mapanga modani. Musabe chidodo simadodo matanifusa. Ziro munabwera kwatu mapanga modani. Iyo lelo kwacha? Amatia? Ziro munabwera kwatu mapanga zodani. Kayanga nifusoro. Zuro. Opempera yake ndinu. Mene nakonera nimo. Azano anachinyengo sana kuuzeni. Ndipo ziro anabwera kwatu. Anabwera kwatu gaiwa wanga mpunga wanga na aphigira. Iyo. Aya. Zoze. Diaji male. Nenda panga nipanga pacha. Tango panga bamsani chedose ntama ngiro nikaphikira na kujusa. Ya tukambirana amwe je. Simudusa. Yampunga Amanje. Napanga zaidi. Ina ni bwana madiziwa binobwera kujina ndani. Pima tu. Uyapima. Amana mlindama ngani? Fasta imani amana mlindama ngani? Mlindama pada program. Mlindama pada program. Ilani banyi ndama. 5000 mnanipasafanya funa ndama yanga. Amane. Apa sini fendi damweni? Hadi bwino. 5000. Mchani search. 5000 banga. Nungu la tauja kizongu da pase. Taji kumiji. Taji kumiji. Sizabwela kwanu ofuta hiyo. Ndatenga mlinichina